Bera ngaha nta bantu bacuruza inzoga bahari. Bariyo. Si cye natangaye kubona unzana mu kabari nk'aka, wanka ko tuvuganira hasi mpaka tuduge hejuru kuri étage. Mais sinashatse abantu bamvuruga kubera ko nabona hasi hari abantu benshi. Boss, tubazanira iki? Ah, murindire gatoya, turaza kubahamagara. Turagutumako, sivyo? Ntacyo nyoteza. None nk'umuseriviteri araje, uramusubije inyuma aho kugira ngo ati tuze ngaha tunywe amafaranga. Uno munsi wambwiye ko ari woza kunsororera. Gusororera. Ah. Unywe ujye ushaka. Nibwo bwa mbere, imyaka 8 tubaye, nibwo bwa mbere ndagusore mu kabari. Ahubwo je ndatanga, ahubwo umutima wanjye uriko urajugumira cyane. Mu myaka 8 je nawe tubakanye, ni ubwa mbere mama Bera, umugore wanje, agomba nsorore. Peut-être 2020 ni mapenzi yametomboka. Reka ntwenge ubwo ntwenga kariya. Mama Bera, ndakunda uyo mwanya wawe cyane cyane Ndawukunda gose. cyane. Ufise umwanya mwiza. Hama Pabera, cyakunzanye cyatumye ndakuzana ngaha, nyuma ndakubaza we mba nguma ndakubaza we, nta kintu ubona kibuze muhira mu rugo? Mu rugo? Nta kibazo ubona gihari? Mu rugo nta kibazo gihari, mugabo kuko wewe ni wowe wirirwana n'abana, peut-être wowe ari ikibazo. Urashobora kumbwira ikibazo abana bafise kugira ndagikemure. Pabera, ntiwigire nk'umuntu w'umwana. Njye sinakubwiye ikibazo cy'abana, nakubwiye nta kibazo ubona kiri hagati njyewe nawe mu rugo. Wari wansabye ko nakugurira impuzu, narayikuguriye, okay. Ongera unsaba ko mpereza amahera mama wawe mabukwe, 50,000, narayamuhaye. Nta kindi. Pabera, ntiwigire nk'umuntu w'umwana. Firiza, si ingorane y'amahera, si ingorane ya mama, si ingorane y'abana, si ingorane ya ration, ni ingorane twe nawe turi babiri mu gitanda mu cumba. Cye ntacyo nzi vraiment. Urakibona Pabera, uko umaze indwi 3 ziheze, indwi 3, uko wari umeze wewe muri izi ndwi 3 wahindutse. No, mama Bera, so gerageza umbwize ukuri, kuko umengo hari ibintu by'imifundafunda uri kurambwira. Mu ndwi 3 ndacyari papa Bera, amaso kujya nyene, everything ndacyari kujya nyene. Papa Bera, wowe utashe ndabona yuko uzanye akandi kuka. None yes. Uzanye kandi None kamoto. mba ndi ku kazi, nzana nusu yasho yo ku kazi. Imyaka 8 tubaye, nuvuga ko ntazi yashu yiwawe. Ufise akandi kamoto izi indwi 3 ufise akandi kamoto uzuzanye izi ndwi 3. Na urumva nsigaye ndyama, nsigaye nsasa nkaryama njyenyine. Nibaza ko wabimenye, ndasasigaye nsasa nkaryama njyenyine. Wowe warahindutse. Imyaka 8 tumaranye, nahora nsasa ukaryama, nsasa ukaryama, nk'uburyo byageze aho numva ndarushe, okay. Yego, mama Bera. Ndasasa nkaryama njyenyine kandi wowe uba uhari. Mama Bera, mama Bera, burya si ibiharage, si umuceri, si iki, eh? Kandi mama Bera nawe urakenera congé, mama Bera. Ndashaka umbarire ikibazo cyari cyarabaye, nimba warampaze, nimba ndakunukira, ubimbarire. Mama Bera, umugore wanje, ntuzokwigera unukira, sinzokwigera ndaguhaga. Mugabo mama Bera, wari umaze imisi, uretse ukuntu wambukije amahoro, eh? Mu misi iheze ngo ndaguhe congé, ngo nshaka congé, ngo abaganga baronka congé ibiki. Sinaguhaye congé jewe wewe, ubu rero naguhaye congé. Eh? Yes, twari muri congé, ndavuga ati umugore wanje reka ndamuruhire, reka ndamuhe congé y'indwi 3. Sawa, nagusaba congé vraiment. Imyaka 8 ntiwanduhuriraga, nagusaba congé ukanyera, ariko muri izi ndwi 3, papa Bera, ni ukuvuga yuko kariho uboneho kuma congé. Papa Bera, sase nkaryama jenyine. Papa Bera, mbwiza ukuri, ufise umugore wa kabiri cyangwa wa gatatu, ndabimenye. Jewe? Oya. Wewe nyine. Oya, mama Bera, cyo mama Bera, akamoto nako none timba niriwe Parufe kuyasho. wisiga, parufe ya nani, ya WhatsApp, parufe imwe y'ubururu imbata y'icyatsi kibisi niyo wisiga, mugabo ugaruka parufe yakuvuye. Sawa, reka nitabe telefone. Ah, chef Brand, shiramo numvirize, shiramo volume numvirize, shiramo volume. Reka nshireyo. Allô? Allô chérie. Allô? Sawa. Mugabo twe ntitwabamenye vraiment, twe ntitwabamenye. Ni Monia. Monia. Hey! Monia, Monia waheje nawe nzi uyo Monia. Ok, naturamenya hama nari natetse twa spaghetti hamwe na ya nkoko, sinzi rero ko woronka umwanya ngo uze. Dusangire. Kuri kwimana uyo Monia je nawenzi mukobwa wihenze, je sinakuzi. Mukuru w'Imana, je sinamuzi. Shh. Yambwiye ko bari kumwe n'umugore wiwe, azohora amvugisha ubu. Hama mbabara nihenze. Ah, ntumva rero, oui, basha ndakubabariye, je te pardonne, je te kubabarira, basha je te kubabarira, ndakubabariye, birabaho vraiment, je te kubabarira, je te kupardonne. Sawa rero, umunsi mwiza. Yego, 18 heures ni nusu. Sawa. Ego. Hey! Wibaze rero ko njenda umwana mu mutwe, wibaze ko None ko yarihenze. Ari ndabizi neza, ne nabice ama yani ifotokopi ko nari narabibonye. Nimaze iminsi ndakubura, ndagucunga neza, urambarira nje indwi 3 zose urambarira. Ndashaka kumenya umukobwa ava he, asute, ameze ute. Naho wambwiraga ngo usase igitanda saa 6, saa 7, nari maze kukumenyera indwi 3 kumbire. Kuri kwibana mama Bella, sanze yo kuri ninja, wewe uri ninja. Ni gake ushobora kubona umugabo afukama ariko arasaba umugore we imbabazi. Mama Bella, ndagusabye umbabarire mu by'ukuri. Nahuye na n'agakobwa. N'agakobwa. Afise iki andusha iki? Nta kintu na kimwe akurusha, wowe uri mwiza vraiment, nta kintu na kimwe akurusha. Mbabarira mama Bella. Hasi nibanza mutongoje, byagenze ute? Mama Bella, pardonne moi. Indwi 3 zose ndimo ndakwihweza, ndakwihweza. Mukuru k'Imana, mbabarira, nari namaze kuba cya usiku rero, mugabo mbabarira mukuri, mbabarira mama Bella, ndafukamye, ndi munsi yawe, mbabarira turera abantu. Ndashaka bazi. Ibaze ku mwisho w'ukwezi bazi. Ah, ndashaka baze ejo, shaka baze. Sawa, nta kibazo. N'ikirato n'ishakoshi. Urambabariye, urambabariye. Ndagusaba.